Avetare ma voru invita un bes mas pa biblioteca publico. Danki un bes mas nan pe confianza con nos pora presenta avetare pa dununciala special na nos muchanan over di Pasco di Resurrection. Hope be nos celebra Pasco di Resurrection, pero kiko te realmente edificacion di Pasco di Resurrection. Nos ta sia nos muchanan ta conenchi ta webu i hope be nan talante ke mentalidad ki pero kiko eta e realidad a eh? Ita se matrice avetare explicando nan e realificacion di Pasco di Resurrection. Anda tiñen mucho ta nos na televisión mi sa segure se ki edificacion realta. Edificacion realta ku Cristo Jesus bin riba e mundo aki e amuri pa nos picanan e di de tres dia el resucita. E nos explica vetare tu reparti resurrection con e parti crucificacion a tu maluga, pues ese ite real edificacion di Pasco di Resurrection. Come mucha nan acepta esa aki? Hopi great bosa Giovanni, nos asie interactif tambe puntrando nan antonos mucha nan ta hopi sabi aki na boneiro. Hopi great, si. And va menzionare le ore, però abbiamo stato di noi molto nan, però è fiesta aki sigumi abbiamo un fiesta ta hopi commerciale. Che se non è per noi molto nan so il mensaje aki ta? No. Para nos generar en Antambe. Trescendo presentación a vetar, ma para que tu kiko nos hace durante di Paso y Resurrección. Y ma que ejemplo nan nos va a camper. Es aquí nos pone mira hope de láser, hay en aquí nos comercialice, va a sentar canto la man, of vende comida, vos a diferente otro cosa menos para que tu ne realificación. Un sacrificio es una grande que Cristo Jesús hace para nos riba el mundo aquí. Que me mita sin contento con nos mucha tanta consciente y me espera que nos sente grande en Antambe, mira consciente. Van back en el tiempo de antes, van back camino nos para que tu ne realificación. Y amando Dios, tanque. Pues hombre, si Dios no ha permitido su vivir el mundo, mundo que para nós ando onde nós luta a ave. Anda o maior que tu mirando bom momento na que com a tambe quase que sou eu que tenho na casa. Você a vendia nossa cena criativo para sim a nos unir diferente coisa através de YouTube, através de Netflix. Ando você a hobby ver coisas não simple. Ando sim para que tu vai forbel ne passo de resurrection aqui e importância. Pois me te quere o maior po wak via YouTube. A vendia tinha sido tanto tools, no? YouTube, internet. Bo mesmo busca plachi, nan timbuki, nan biblioteca publico, mesmo em diferente buki. Pois busca informação pa se ne passe em seança over pa nos mucha nan. Pois ombra, pois aqui colo me hanha hopi amer, kwa ki pare ai nos generação nota consciente de kiko e fiesta ki tanifica realmente. Kiko passo e resurrection da. Porta a botar mensagem, vai em dia nosso chiquito, nossa tem visão, nossa lenda interdia, nossa vai a película de Jesus, su morto, ressurreição. Pero a vendia se ente caso mas, e muita não nos ames. Pois o outro é importante para maior, não passa e costumbre não que oferiba não yunan.